Hai guys, jadi aku lagi ngedeko squishy aku yang bentuknya ban. Terus kupingnya aku kasih dari squishy yang lain nih guys. Nah sorry ya kalau menurut kalian hasilnya jelek. Kalau menurut aku sih jelek bagus. Tetap aja semangat buat lebih berkarya lagi sampai lebih bagus banget, sampai kayak lagi dari pabrik gitu. Terus ini mulutnya aku gak kasih gitu guys. Ini warna ungunya tuh banyak. Di atasnya juga aku kasih sprinkles. Tuh, lucu deh. Kalian bisa kredit aja ke aku atau bisa juga kredit ke Illuspam karena dia juga bikin kayak gini. Oke? Tapi aku ada bedanya dikit sama dia. Nah, jangan lupa di kredit ya guys.